Mari menikmati Aksara, sebuah puisi Leila Saliha Koduri dalam novel Biru Laut. Kala itu senja memanggil kami bermain, menikmati jingga, kala air biru mulai memudar, tenggelam dalam kegelapan malam. Percikan air, suara ombak, ramainya tawa menjadi melodi yang mengiringi hari kami melepaskan banyak cerita. Ada yang bercerita laut indah, tapi ada pula yang menceritakan kejahatan laut. Ada yang menikmati bias cahaya langit dalam bentangan air yang luas, menikmati setiap sengat mentari hingga terbenam menghadirkan cerita. Tapi di sisi lain, ada yang menatap bentangan air biru dalam rasa duka, menggambarkan kehilangan mendalam atas terenggutnya nyawa disapu gelombang samudera.